Why na bena papa we na nse a. Baso ya dwuma. Ya papa wu ya cho. Nti kwasi otwene mutan. Me hu ne mobokra. Kwasi gogo ho. O de beba. Na adin kanfo no. Enchew nani so. O de beba. Na wankoye de yenye. Why? Ya na wagogo ho. Sesi ade ye waye uti no. Ba ni se ya wani su be ya okekrake. Ai. Sabri na se omo wani da ho. Because in kwasi position no crowd ono no bibia ye de aso ye de esini so. Enti wa mo ani anda hope wani beba ho so no na nema bibre afo wani so. Eni e kwasi. Die ai. Dwaso ai beba bi chao kama. Enti na ye we experience no ase ye tare no a. Mom bembe no. Ye man guidelines no. Mom bembe no. Binto no the first time and papa wu. First time. Je we akasa ni ka obi anya ya nke binto no da. Na so nye de wo pe. E na oba de no ye. Ti se sia de free na ekoye yi de ye de se ye to ye boma akwasi asempa. Nya sa de anka. Ye de but owayim. Ye mabusua ni nyina ya akọ. Nka den na besi. Adakulu abusuafo a ewo ho nyina ye mamu yakọ mam hyeden wate. Oba de no ncheche mo rema yen. Asempa bia be fine why. Na mene. Sakwarapa. Mame kwa ni me na yemfa da obokrata no ento aso. The Adom anim ye eye daily guide da obokrata na wo hwanim ha ensampi no a na edade da ha na Dr. Kwabenadufo ya ene CJ eni asempa ene no ebedi nkobo no na asem kese bi da obokrata ni fetu sunsia. The okandekra NDC amanyoko no ne se womo ema na kwanya na wabedi party nanim. Esa Franka Tunia wabesha se wamu coalition system ma yenim de si ye de na yenimo na so party ni mu ani mpanyifo bia be kama yete ase esa omo system ma wamu ehihye ya na 2020 abato Ghana for koye no na omo di quality resource e ba ne mantam du sie ni nyina no sa omo si mienu bedru ya pe na gbran system na crash ye eba ne sa no amoma ntumi amo akire hu regions ahodo na aka no eni voter wo manya anfansi se ani ahunu se de ekode ye di nkudim anase ye ni nkudim ene ho sembe ye bebre no akọwi eche na chese akoye yunguso we pretu we so ni we ya pratu we so chese pretu so saa ene koso party nim eno na Dr. Kwabenadufo chese wono oba obehye se womo ebehye system papa ya enkobasa 16 regions no yenya mienu na enioma ginsemo na so womo betumi quality result from region by region across the 16 regions no anglo say party no whether they are comfortably the nasa te saying ene ehawdo pino a wono ewo edima party no eho asam ewo da bokrata ni fa etoso ensia na wo hwemu nso a enchemu ahodo biem no edada ha se ya mede ko Ghanaian Times mu na sije wonim se waye kefo abani schools be se enum bi eso muntu be register enkwada no adenti na menim sa wo ye bacha na oba wo sa school we mu ante no be den omo kire se sa school senum yi no eye only star senior high and technical school eno we he wa besim Gateway Senior High School and Lawrence Senior High School ni nyina wo sunyane First Class Senior High School wa Chimota Enkaiha and Martin Luther SHS wo Kintampo na sa omo se ebra so se ya omo registration dia ma nkwada ye bekwa kwatwe wasi no na omo ye banners that tell you krom na omo register nkwada from 1200 equals 6750 any sika omo je Utika omoje for den sika omoje de den abna register nkwada na mama kwatwe wasi na wo hwemu omo se registration krom ye 381 cedi 24 pesos. But almost charge 1,002 equals 6,750. How? And no any the other has said no na why can pay you for chess on my banisa school no. Almost to register omunkwara into a 7 moye de pa. I will have say a CJ and Shimono at the hanti. Once I can't work at a back in can be what more dear mammy. No, but okay, we acquire Krater Munsem. Oh, baby, on my acquire Krater Munsem because I don't know for how long as our school see woman at me practices illegality. And no, Oman chim now so much as on my yache.
enti no omo san so de kokobo ma other schools ni say wontumi nko register akwada wanko school e wo school ma wodi wie wontumi nko fa school akwada bia onni ne continuous assessment and register no e ma no nye yie enti sa ne ma na schools ni eye ni nyina no se etiamra enti we na omaye ni so omo so hihwemu ekoso ti sa hihwemu ni bewie no school no entumi and register a school for nkwada no e wo honom enti mu a eno so e de baye eno no enti omo hyase e bewie April so say March into mo be April 19th and no de be registration ni nyina awie e ho asem e wo Ghanaian Times yi ne fa etoso edumienu enti ya na wate asese wo ba na obekokiro no sika wayek ese wo mo etua no aye 381.24 cedis then to say wow we a parent na say unnim Zika ese utua ma oba no na se obi ba no beka se 1500 Ghana cedis na se wa parent no kwan so as you don't know your left from right because you should know say na wayek for one more edge and to say who say could be the banner atari krom say between 1500 na em fan register oba for wasia na so kokotia na ye hwan fom so sije me hunu se awofo ni bu hon ma ye na omo nnim sika ye charge no ye na omo nnim ena we so de na omo ye advertisement ni se wo be register wo ha na wo betwira wo pass no eye assured enti eno na emomo na mo so eye saade na nkrofon so de omho ehyem no ma me fa wonko Ghanaian Times back page no ye katafet so adu no nai na yewra ya owusu edaha omo kyerese ene no wo hyem no na ye chief executive officer of the Ghana Railway Development Authority ano na wo kyerese wo hwe Ghana ha se ni se ye tie nkwan no etie na o man no ebehia sika be se $30 billion ansa na yetumi a develop asiesie ye railway network no ama na ye dwuma yi a eno so no de fasode ebeba wo hwe mu aban na committee de ho de sika be se $2 billion ena asemu a omo kyerese 2013 ena eho dwuma de hyase na 2020 no omo san so eye nsiesie upgrade ye enti eno so ho asam eda ha omo ye workshop bi a ye wo wusu ede nsem wo nyina no ekokoto dwa honum na yenko daily graphic mu na yenhye nsema edaha yeso ko Pantan hospital honum a omo wo abansuru bi ewo honum a na eye baabi a adwumefo bi ewo Pantan ayaresabia honum no eda ene ade na emfimpim bi no ene ade no ba komu na Ministry of Health ekoye ehyehyemu wo honum mo kyerese eda na esi honum no any structural integrity enti animonyam anase eda na esi honum no ne tibia no eye hu se nipa betenam ebetumi abuagu abribia na omo kyerese na moso ama omo de kokobo eko yeso ko ho sese ye ya adwuma yefo bi e wo Pantan hospital ho etete saba suru nim eno achi na suafo bi so wo ho ma omo gidi agent tete no ebititi mu ni ade omo kosoa e de kokobo no ema eno na daily graphic e di emunchemu aba ha se ya ene abansuru sije na hu hai anyina mahu nyina kyese apopo bibra ye hu nyina de asihwe ayi stairs wo hai enade ni nyina piepia yo rosa hyemu nyina no apiepia so nipa gusu tim omo kyese eda no enye se nipa betenam eti wo tie ya no pai na wo te ba bia ye kan ho asam sa Pantan eda ya panyefo kyese ne tibie wom no nipa ntumi ntem a motetim no wo mo se munya hweye na omo kyese management a wire sabia honom any Ministry of Health abo hu de raka ka chomo mutibu say muntu free mu muntu enya de omubua eno so ho asem e wo daily graphic ase ya enchemu no eda ha na wo hye ne kata fato so edunsia so a Vice President Dr. Mahmoud Bawumia eda ha se ya ni foni eda ho pepepe good for oil ensam no Dr. Bawumia kyese fiti ne obene bosome de to so edunsia ede koi no fa ngobo no ebeba fom eno ene nsema waka eno achi nso no se afibia no aban no ebesie sika eye $4.8 billion adonia foreign currency ni mu a eye emfasode a oman no ebenya ewo good for oil policy na aban no ede baye na Ghana for so ho han wo munti no we eye nhyehyɛ wodo bi a wo kyese bebo ye passe bostofo enya wo mo
edan foforo kra wo ebia no na eho ewon kran ha eho no omampani be de akire ede se wo nyina kwoto dwa na e trend pa nti de Ghana for hwanim se na de ko nyina no eso bete na Ghana for ahunu wo mo ebenkum ne wo nifa eno ati so no sika ya wo ka ho asem no wo che se ebebo ye pa na sa good for oil policy na aban ne de aba no eye enhyehyɛ papa nti Ghana for nyina entachire na omo enya aresimu se aban no egusu edijuma eno so ho asem ewo the daily graphic the bokrata mu asije medi emu enchiremu amount ma me fa wo mra daily guide ne fa etoso ensia na yenhwe asem a edaha na enei no emrase bedwani ono ewo South Day eye Roxy Nelson da femakpo ono na echese ne toada ho eno ye daily guide eka ne toada ho se okoka nsem bi na ne ya no mampani akufu ado eye busumi we ya ne da na tusodu na eye benada na omampani akufu ado kobo omanfo Ghana fo bi no mabaso ekọ moma wo enioma bi ni nyina no eye adwumaden a wo aye ene enhyehyɛ pomode egu akwan so sɛ de beye na apomode ho nsem no ebekɔ nanim ye de nchemu no ama wo da bokrata hodoro no nyina so ede baaye na wo hwemu a eye onmonyan for Roxy Nelson da femakpo ekɔ kyerɛ to ho no ma wo kyese sada na o tweet ye no na kyese aban no ena na obo ne sobo kyese ene no elephant symbol na eye MPP for ashenso de no kyese national symbol no ewo honom no osoro no enete medal a ode ema wo mo a ye bo mabaso bana pomudin semo covid ba ye adwumade omo ye no na wo chemu ade akwakosi ese honom na enenam na emu no na kyese amane no enso efiri mu aba kyese da bi de oka no no kra bi anim enyinaso bia enim kyese nkrofo bi so akeka o madwea che a wo kyese se wo hwemu pa Dr. Kwame Nkrumah Krampo na ono ebo modia yire ne ho gifa ho de mo man Ghana Krampo no ne dwumadi ahodo odi ye Krampo no wan sesa hyenso de bia nkwankofa CPP o ma hyenso de ye akokɔ no ne ade amfa nkwankotum intide ne beba so mampani betu sa na mo no na eno so ho nsɛm eba ye mema hye bedwani ono ewo ensa wo maduro agiri Frank Adom pre ono so akoyi ho ano kyese wono a ne yonko ma hye bedwani ono ne tifi ho no wo mra bontero mepa Ghana fo akyɛw sanse asɛm a wo kan ye no antwa yie na ensanso eni nyina so eno ho asem e wo daily guide obo krete mpacho wonsaka ya na wabɔ modin a akenkan mu ense bebre no adani mu han ka ho mepacho ya na akenkan e dia mame eti CJ kakra me debre wo no ha na mdi ni nyina esie abna anapai na nka me emra na eni hontia but se ukọ adenta adenta school bi e wo ho we ye Adenta Community School. Enra na wamo twere wamo end of term exam. Na abana se wokohwe ba bi a wamo twere exams na me the video na maayewa. Sa ba bi a wamo te a wamo twere exam no a awreho. Oh. Abana tie wo we enye kurase ba bi o me se Adenta Community School. Enkran heya. Adenta. Kwasi fa video ne to so ma me. Baby a womo tia womo etwere womo any video nini baby a womo tia womo etwere womo end of term se enra ensuo toya enkankurai exams na hwa nkomu ntimi ntwere nka ne yapon se ai term ne bekọ na wie ya no enso so school hi abnan abna eben district assembly no enkran o school hi eben district assembly no a me kire DC aso MC what nam ho and wo kwadwuma she ya board na si table so you ya wo school project so wo ho a ya abandon any blackboard no na etwere table ya aduano yes any na wo ba sori afifie adware asese no hye ne school atade o so wo ko school na wo mo tire dan it just say the whole school ni nyina titi dua bia ba ko bia ye class o dua ba ko bia se ye class ba ko na hwe furniture wo mo te so hwe furniture wo mo te so wo mo te so miensa hwe akonya ne krompo no shape enye papa o ebetumi abu anytime wo mo ete so hwe nkonya wo mo te so adenta o
Adenta, anybody who does me should come. See there be a video yi. Oma omuti anim ne krompo no. Ase omo niema no eda ebo so paper na omo tro so no. Paper na omo twerɛ no. Ai. Sha omo muti anim ha se no pillar ne beba. Any. Hey. Any. When you're crazy, far away from the capital, this is Adenta. I want to see a municipal. Adenta a municipality. Any. I'm not fan chatway now. CJ, you bedi actually. I'm sure me want to crab a baby actually. Baby, and Adenta municipality Nankasansono. I'm certain, sir, and yes, certain po. They have a municipal director of education. Abna, and rap me nya sa you and I'm soon and then me point. Say me tikra na tie free so a ese me call. Aha, sa school. Aha. Ebe district assembly no. It's assembly page for so munim. Na edien so na man kwada nyina gu abonten. Edan na omuti bia no na enye. Edan ni bugu eso apa. Challenge na wo ho no ye dien ti a eha na kwada ti tro so hwe. Na kwada ye yakọ ma bomu miensa na nje wo ye sure say so hwe omunya copy and paste ije omu to so miensa obi ani tu because omunim konwa nti ye bie mu a ebi munya ba bi ntina enkonwa ni ho hwe akonya no awana hwe furniture omu tete so wo de anya so hwe me e twa so mu chro news abna ma me no asene fancy ha sije me da se fancy ha latex for me